Kapalı Park'a hoş geldiniz. Yeni bölümümüzde karşınızdayız. Formula 1'de sezon değerlendirmesi yaptığımız bölümlerimizin 3. kısmındayız. Yanımızda Muzaffer Burak Bağlan, Ataberk Ergün ve Buğra Aydın var. Benden yine hoş var. Ataberk artık tam kadrolu alacağız gibi duruyor bu da deneme yayınından sonra. İlk program çıktı, bu da çıkacağına inanıyorum artık. Programda geriye kalan 4 takımımız vardı. Onları konuşacağız. Zamanımız yeterse de sezonun enlerini seçeceğiz. 12 takım vardı. Biz 3 bölümde 10 nasıl? takım. Ha 3-3-4 yaptık. 3-3-4 oldu. 4 Evet. 3-3-4. İlk videoda 3 takım konuştuk. Sonrasında 3 takım. Son Evet, kalan 4 takım 3-3-4 olacak böyle halı Aynen. saha taktiği tarzı ilerleyeceğiz. Diyelim ve zaman kaybetmeden başlayalım. Sıradaki takımımız Force India. Ne yapıyorsun? Benden mi başlayacaksın? Şöyle sezon başında arabasını getiremeyen bir Force India vardı ilk yarışlara. Hani Avustralya'da, Bahreyn'de. İlk başta Bahreyn'e yetişeceklendi. Sonra Barcelona dendi falan filan. Sonra bir şekilde geldi 2018 spec diyeyim artık unuttum araba. Ve ondan sonra bir kayyum süreci yaz ortasında Stroll'ün babasının başını çektiği Öyle bir ortaklığın... dedin ki küfür edeceğim. Sırrın babasının Stroll'ün babasının başını çektiği bir ortaklığın takımı satın alması, takımın adını Racing Point, Force India'ya konsorsiyum yapılması. lütfen ortaklığı. Tamam, konsorsiyum, özür dilerim. Konsorsiyumun satın alması ve sezonun bitirilmesi ve bir de Ocon'la Perez arasında yaşanan gerginlikler, Ocon'la Verstappen arasında yaşanan gerginlikler derken Force India'nın sezonu böyle bitti. Ne düşünüyorsun bu Force India sezonu hakkında? Geçen senenin dördüncüleriydi, bu sene Ya bence bana sorarsan yine paçayı iyi kurtardılar. Ben ikinci yani konsorsiyum tarafından satın alındıktan sonra yine böyle bir performans beklemiyordum kendilerinden. Çünkü sonuçta takım el değiştirmiş, yönetimde değişiklik var. Hani bir onun işte ne derler fetret dönemi yaşanır mı diye düşündüm ama yaşanmadı. Herhalde hazırlıklıydılar yani böyle bir değişime. Öyle olunca çok sıkıntı Yalnız olmadı. takımsan yani Stroll alırken bütün mühendislerini falan da satın alarak yani yeni kendine Ya mühendisleri öyle yani yapmadı. ben değişimden değil de yani sonuçta bir yönetim kadrosunda bir değişiklik var. Ama çok da Hani- büyük bir değişiklik yok. Sadece Bob Fernley gitti yanlış hatırlamıyorsam. Otmar Zafner takımın başına getirildi. Bir de Vijay Mallya zaten çok fazla takımın başında duramıyordu. Veya pist üstünde. Hindistan'da da duramıyor kendisi. Onun da Kendisi İngiltere dışına çıkamıyor. Hindistan'a iade edeceklermiş onu da. Eder. Geçen gün haberini gördüm. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim. Zaten bozmuştu. Hapiste izler artık. İşte O da izledi. öyle bence yine iyi kurtardılar. Sezon ortasında 0 puanları silindi falan. Yine de kaçıncı bittiler? 5. mi? 6 mı? Sanırım 6 oldu. 6 Altı ya da evet. 5 Haas oldu çünkü 5 4 Renault. McLaren'i geçemediler. McLaren'i de geçemediler. değil mi? Geçemediler Yedi mi? oldular. Yedi Yedi olması oldular. lazım. McLaren'i geçemediler. O zaman çok kötü bir sezon olmuş. Fernando Alonso'yla kapışamadılar. Yani Nefes yetmedi. ben Perez ve Ocon'a gelirsek bence geçen seneden daha az sürtüştüler. Bana sorarsan. Singapur. 2017 Azerbaycan. Bu sene da Azerbaycan'da 2007 Kimi Räikkönen vurmasa belki görecektik bir şeyler. Evet. Kimi Räikkönen ya yarış dışı Raikkonen bıraktı. Ocon'u yarış dışı bırakmasaydı. Yani. Ne? Bir dakika. Dur. Ne diyorsun lan? Kendi sırayla vurduk. Bir dakika. Kardeşim Raikkonen orada içeriye girdi. Ocon boşluk bırakmadı. Kapat. Virajı kesmeye çalışırsan burundaki adam vurur böyle yani. Ne yapsın Sonra, yani? FIA kime ceza kesti? Kimseye. Kesti de Räikkönen dur kalk cezası alıyor yarışta. Hayır ya. Hayır Fetel. lan almadı. Fetel dur Almadı kalk lan. olmadı. Break test etmeyi bu sene olmadı. Yok o geçiyor. Hayır. Devam etti mi 2017 ki 'ydi yarışı o. oradan sonra? 2018'de etti. O zaman İkinci yarışları oluyor ya. karıştırdım. Şu an herkesin Ben kafaya- hatırlıyorum hayır bir dakika çok ciddiyim ceza mı alır Raikkonen? Aldı aldı. Hayır abi yarış kazası Aha dediler. flash ve haftaya görüşürüz. Hadi bakalım. Hangisi atlayacağız sen de çok emin konuşuyorum ama. Checkpoints. Racing Point evet. Öyle yani bence araçların performansı ikinci yarıda benim beklediğimden daha iyiydi en azından. Başka öyle şey yapabileceğimiz çok Force'unu eleştirebileceğimiz ne var? Yani çok böyle çalkantılı bir sene olduğu için kendileri için çok böyle geçen seneyi de kıyaslayamayız açıkçası geçen seneye göre. Ben Perez gömeceğim. Niye abi bana sorarsan Perez bence şu an takımın hala ayakta kalmasının sebeplerinden biri. Yani şey anlamda değil, pilotaj Olabilir. anlamda değil. Ha, ben Maddi olarak. onu Evet gömeceğim ben. yani
dava etmese belki de batıracaklardı takımı yani. Hani seneye Force India ya da Racing Point ya da o pembiş arabaları göremeyecektik yani. Ya o konuda bir şey demiyorum. Orada haklısın. Perez, Mercedes, BWT üçlüsü sayesinde Force India'nın o devralma süreci hızlandı da hani ben artık Sergio Perez'in pist üstünde yaptığı pislikleri görmeye biraz şey yapamıyorum. Tahammülüm kalmadı Ne gibi? Sergio Perez'e. Bu sene o kadar da çirkef değildi Ya be sanki. ben yani bence 2018 Singapur yarışından sonra en azından bir yarışlık bir ban gelmesi gerekiyordu Perez'e. Hani yaptıkları çünkü ilk virajda Ocon'u yarış dışı bıraktı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Evet. İçeriden atak yedi. Buradaydı. Ocon da buradaydı. Ocon'u görmedim tarzı deyip arabayı bildiğin dışarı çekip Ocon'u bariyerlere sıkıştırdı. Şimdi hatırladım şimdi. Sonra Sirotkin'e yaptıkları hani geçerken çarptı bildiğin Sirotkin'e. Ha, o bir de tur bindirmelere yakın Evet. şey değil mi? Evet hani Geçti sonra bir daha cezadan dolayı geri düştü. evet Bir daha geldi. yani ben artık Perez'e biraz tahammül edemiyorum. Yani eyvallah iyi pilot, iyi gününde iyi pilot. Ama hani sen Force India kullanıyorsun abi. Yani kime bu artistliğin ya? Biraz şey buluyor olabilir mi böyle cesaret seyircilerden gelen. Ya ne bileyim böyle mesela Magnussen de işte böyle bir artist tavırlar işte bilmem neyimi şey yaplar. Keşke direkt söyleseydin. Bitmesek daha kötü, daha iyi durur diye. Hülkenbergler evet. Yani Küçük Hülkenberg. Magnussen öyle, Grosjean hani Grosjean çok böyle artist şeyi yok ama Perez mesela böyle çok asabi tavırlar var. Mesela Verstappen yani Brezilya'dan sonra çok asabiydi. Yani biraz tabanı da buluyor yani. İzleyici de böyle kaos o şeyi agresifliği görmek istediği için hoşuna Ya ne gittiği bileyim için Perez'deki artık biraz bence gereksiz yani. Bir de bu sene hani tamam Meksika parasıyla kalacağı için yine bir sene daha hani Ona ne da bileyim. ona da karşı gelemezsin yani şu an için. Orta grupta. Ya gelemem de orta yani. grupta en çok aranabilecek Abi aranan ne bileyim pilotlardan hani biri Perez. şu anda hani sezon ortasında hani şey deniliyordu ya Grosjean'ın artık yeri yok mu? Grosjean ne yapıyor burada falan filan diye. Bence aynı sorular Perez için de sorulmalı. Ne diyorsun? Ya bilmiyorum Perez bana bu sene nasıl diyeyim geçen senekinden daha iyiymiş gibi geldi. Genel sezona baktığımda hani orta gruplu Force India ile çoğu zaman yapabileceğini yaptı hani nasıl diyeyim daha istikrarlıydı belki de şu an için sezon verileri tam olarak elimde yok aklımda Yanlış yok hatırlamıyorsam Ocon Perez'i 15'e 6 yendi. Evet. sıralamalarda mı? Evet. Perez'i ama hiç sıralama pilotu olarak gördük mü yani sıralamalarda kime karşı üstünlük kurmuş bugüne kadar adam akıllı? ama sıralamalarda Yani ama- da görmek önemli bir şey yani sonuçta. Sıralama başarısı da. Ya onun bir Muzo bakabilir misin bilmiyorum. Race Fans'in çıkardığı bir istatistik vardı her pilotla ilgili de. Bu hafta çıkarmışlardı. Bulabilir misin şimdi bilmiyorum da. Tamam. Yani devam edelim. ben bu sene Ocon'un Perez'i tam anlamıyla yenmesini bekliyordum. O kadar da olmadı yani. Ama bence pist üzerine kaldıkları vakitte her zaman Ocon öndeydi. Bence de. Ya Ocon Perez'den daha çok güven veriyordu her zaman. Ocon Perez'den her zaman daha çok güven verir. Yani Yani o consistency diye bir şey var. Değil abi o sadece 2017 mi ilk çaylak senesi? 17 yıl. Evet, Bu sene bayağı o da şey yaptı. 2016'nın Ama ortasından bence beri. yarış dışında kalmasının yani mekanik arızadan dolayı kalmadı genelde. Hep böyle bir kazadan dolayı şey oldu. O da %50 yani baktığın zaman iki pilotun birbiriyle şeyi yani interface'i olması. Yani mesela Brezilya yarışındaki kapışmaları Verstappen'le hani tekrardan en baştan Ocon'un onboard'undan izlendiği zaman bambaşka bir yere çekiliyor konu. Yani hata yapan Verstappen aslında Çok orada. temiz gözüküyor tabii o konuda Hani- ordundan. Yani ne bileyim bir de biraz şeye kızdım yani açıkçası hani tamam orta sıradaki takımların maddi olarak çok sıkıntıları var falan filan ama hani Esteban Ocon bu seneyi Formula 1'de geçirmeliydi yani artık Ocon o çıtaya geldi ya hani bir şekilde Force India olmasa bile bir orta takımda kalması gerekiyordu Ocon'un yani. Ama Mercedes bağlantısı ona başka hangi koltuğu verebilir ki?
Yani olsa Williams olacaktı da Williams da. Williams'da onu konuşacağız. Yarışmasa daha iyi olabilir. O kadar da değil be. Pedilov araba yapamıyor. Var mı eklemek istediğiniz Force India ile ilgili başka bir şey? 16'ya 5. 16'ya 5 miymiş? Aynen öyle. 15'e 6 diye Bakın düşünüyordum şöyle ben. bir average var. Yani ortalama yarışa başlama pozisyonunda ilk 3 takımdan sonra 7. sırada gelen pilot Esteban Ocon. Yani. Sıra. Sonra kim? Sürpriz bir isim, hadi bakalım. Fernando Alonso. Leclerc. Rasti. Grosjean. Kral. Ben de şaşırdım açıkçası. Grosjean. Hülkenberg kaçta? Hülkenberg hemen bakalım. 8, 9, 10, 11, 12. Kötü İkinci pilot sırada. devam. Ama şöyle bir şey var ya. Bazı yarışlarda pilotlar Q3'te çıkmamayı tercih, yani Q2'den Q3'e geçmemeyi tercih ettikleri de oldu. Bilerek elenmek, şey yapmak. Bence yavaştan artık McLaren. Evet var mı eklemek istediğiniz başka bir şey? Force India'ya, Muzo. Şu an yok açıkçası. Sonrasında aklımıza gelirse Tamamdır. O zaman McLaren'e geçelim. Grid'in her zaman en çalkantılı 2-3 takımından biri. McLaren'e geçelim. Sezon başında sen de başlayalım sanırım. Now we can fight dediler. Hadi bakalım sezon başında Renault motoruna geçiş. O sene bu seneydi. Evet, Avustralya'da gelen Alonso'nun 5.liği, Van Dorn'un da 8 ya da 9'da unuttum. Ondan sonra yine Macaristan'a kısım Fernando Alonso sayesinde olan Hatta şeyler. ilk 4 yarışta, ilk 5 yarışta bile Alonso zaten puanların çoğunu o dönemde o sekansda Evet. topladı. Evet. Onun harici işte Macaristan'da yine bir Happy Birthday temalı bir yarış oldu. Fakat sonuç olarak aynı tas aynı hamam. Yani yine kötü McLaren. Hani sezon başındaki beklenti şuydu. McLaren'in dediğine göre Orta grupta. en iyi araç şasisi kendilerindeydi. Adrian Newey olmamasına rağmen. Hem Renault'un hem Red Bull'un arkasındalar. Aynı motorları kullanmalarına rağmen. Ne diyorsun McLaren'in bu 2018 senesi hakkında sen? Şimdi birincisi şunu anlamış olduk yaklaşık bir 2,5-3 senedir. Yani Honda motorunun bariz yavaş olduğunu anladığımızdan beri McLaren'in hep iddiası hani şasimiz çok iyi, motorumuz çok kötü. Aslında Red Bull'un Renault yaptığını McLaren de Honda'ya çekiyordu beni. Hani bizim motorumuz kötü, biz o yüzden gerideyiz falan filan. Renault motoruna geçileceği zaman da aha işte o sene bu sene deyip hani bir gaza gelin mi oldu. Acaba McLaren yine öne çıkacak mı? Oldu. Sezonun belki de ilk 4'te 1'lik 5'te 1'lik kısmı içinde fena değildi yine. Hani tamam anlaşılmıştı McLaren'in iddia edildiği kadar hızlı olamayacağı da yine o karambolün işte Haas'ların patlaması, işte Force India'nın yetişen aracını çıkaramamış olması vesaireden McLaren o karambolü iyi değerlendirdi. Yani en azından Q3 için savaşmalarını beklerdik. Genel olarak. Kesinlikle kesinlikle. O Q3 savaşında olmalıydı. Çoğu zaman olamadı. Van Dorn zaten. Şurada iki farklı parametre var. Şimdi Renault ile aynı motoru kullandı ama Red Bull ve Renault fabrika takımından yavaş diyoruz. Bunda şöyle bir nokta var. 3 takım da 3 farklı yakıt markası kullandı. Yakıtın da bu noktada motor performansına ben etki edebileceğini düşünüyorum. McLaren yanlış bilmiyorsam Petrobras kullanıyor şu an için, Brezilyalı petrol firmasının. Demek ki şu an için Petrobras'ın ürettiği yakıt ne işte ExxonMobil ya da Castrol ürünleriyle şu an için rekabet edebilecek durumda değil. McLaren'in bu konuda Petrobras'ta daha yakından çalışması lazım ki bazı oradan gelişmeler elde edilebilsin. Bir de hakikaten şaside hani nasıl diyeyim o kadar da mükemmel değilmiş. Bir şey götürüyor. Şasiden de zayıf olduklarını gördük. Bakalım seneye ne yapacaklar açıkçası. Bir çaylak bir de hayal kırıklığı benim için. Lando Norris, Carlos Sainz. Hayal kırıklığı Lando Norris değil mi? Ben açıkçası Sainz'ın 2018'de daha güçlü olmasını bekliyordum. Yani o açıdan hayal kırıklığına uğradı ki zaten Renault'da hani zaten Carlos Sainz biraz daha üstün bir performans gösterilmiş olsaydı belki de Sainz Ricciardo ikilisi oluşabilirdi. Red Bull Junior takımdan beraber yarışıp gelmiş. Daha rahat anlaşmaları beklenebilecek bir ikili olurdu. Hani Sainz o kadar Hülkenberg'e yakın, yani Hülkenberg'e yakındı belki ama geçemedi. O adımı atamadı. Koltuğu Hülkenberg aldı Renault'daki boş koltuğu da.
Bakalım McLaren'de ne yapacak, ne edecek? Aslında iki pilotun da verdiği demeçlerde Alonso'nun test pilotluğuna hala bir açık kapıları var. Hani McLaren'in de var ona biraz. Alonso gelip bizim arabamızı kullanırsa çok 2019 güzel olur falan arabasını. filan diye. Bu bence McLaren için tam bir facia. Tam bir facia. Bugün çok sertsin. Yani McLaren gibi bir takım Zac Brown'u ağlatacak mısın hayır? McLaren gibi bir takım nasıl olur da üçüncü bir pilottan medet umabilir yani elindeki iki pilot bu kadar mı çöp? Pedro de la Rosa. Şu an ellerinde ama şöyle bir şey var. Yani çöp değil de bir önceki seneye göre kıyaslayabilecek, aracı kıyaslayabilecek bir pilotları yok. İkisi de çünkü yeni pilotlar. Birisi çaylak, öbürü de yani Renault takımından gelecek Carlos Sainz. O yüzden Alonso'nun görüşlerini almak istiyor olabilirler. Yani niye Van Dorn'u çağırmadılar yani? Alonso'nun Artık çünkü Mercedes'in tecrübesini de istiyorlar yani. Şu an için şey kalmadı mı? Adını senle. McLaren'in çekim için kalan her takıma çekimler için verilen bir kilometresi var ya. Oradan hiç mi hakları kalmadı Bence McLaren'in? Bir de orada yapabilecekleri test ya da elde edebilecekleri veri ne kadar ki yani anladığım kadarıyla sezon başında Katalonya'da yapacak teste çağıracaklar Alonso'yu. Yani pist üstünde gerçekçi bir Bu test sefer pilotlar yeni arabayı daha az kullanmış olacaklar ama. yani Olabildiğince sen mevcut pilotlarına çok sürüş şansı vermelisin ki adamlar daha rahat, daha iyi alışsınlar, daha iyi adapte olsunlar. Ya Alonso... bir Onun yerine sezon Alonso'dan boyunca biri. sürecekler zaten. Bir tur Alonso sürmüş çok. Hayır zaten Alonso'yu çağıracaksan hani simülatör Evet, de ben- çağıramazsın yani Alonso'yu. Yani o da var. Hani Tamam yani ben demiyorum yani. bence Sebastian Loeb gelsin yani. Sen ne diyorsun McLaren'e? Abi bence ya Burak zaten şeyden bahsetti ama bence daha derin bir sıkıntısı var McLaren'in. Yani takım anlamında yani insanlar şeyler yani pit ekibi mühendisleri açısından sene ortasında eski mühendislerini geri çağırmaya başladılar. Eric Bouillet'i kovdular, Gilles Ferran geldi. Ferrari. Ferran geldi. Zac Brown takım başına geçti. Zac Brown öyle yaptı. Hani bir yönetim şeyi var, değişikliği var. Onun yanında mesela çok büyük facialar gördük. Mesela şeyde İspanya'da Villeneuve'dan Alonso test sürüşünü yarıda bırakmak zorunda kaldı. Pit yaparken arabayı düşürüyorlar falan. O faciayı görmüşsünüzdür yani. Ferrari de yapıyor. Ya takımlar bunun için yani Mercedes, Williams falan ne kadar antrenman yapıyor biliyorsunuz. Yani gözüküyor zaten kendileri de paylaşıyor. Yani McLaren'in en basitinden böyle küçük hatalar yapması bile McLaren'in bence geldiği durumu gösteriyor. Hani pit ekibinde bile şey yok yani böyle. Hayır yok. Evet hayır yok ya gerçekten. Ya pit yaparken bile adamlar arabaya zarar verebiliyorlar, şey yapabiliyorlar. Bir dikkatsizlik, bir umursamazlık var. Hani çözmeleri gereken şey o. Yani arabayı yaparlar muhtemelen. Yani McLaren ellerinde para var, bütçe var, isim var ben. Bir isimle gittiğin zaman yani işte Coca-Cola ile konuşuyorlarmış, bir sürü isimle konuşuyorlarmış. Evet, O Zac isimle Brown'la gittiği öyle zaman bir açıklaması zaten oldu. parayı bulurlar ama işte ekibi kurmak bence daha önemli. Ya Zac Brown'un geçen gün yaptığı bir açıklamaydı. 2019 için çok büyük sponsorlarla anlaştık tarzı. Hani neredeyse anlaşmak üzereyiz. 2019'da Barcelona'da ilk teste çıktığımız zaman çok farklı bir McLaren arabası göreceksiniz tarzı bir açıklaması oldu hani. Ama onda da şimdi şöyle bir şey demek lazım. Resmi açıklamayı görmeden hiçbir şeye tam olarak inanmamak lazım. Yani ya ben pilotlara girmeden hani McLaren'in bu seneki başarısını ne kadar Alonso'ya yorabiliriz diye düşünüyorum şu anda. Hani Başarılı mı sence? McLaren standartında değil. Yani Ama bu kadar az başarısız olmaları Ama- diye. 2017'de Honda ile geçirilen son sezona göre bir tık daha iyilerdi gibi Bence bence. kötülerdi. Yani abi şunu Ha, söyleyeyim. beklenen artış olmadı ama hani ben bir tık daha iyiler gibi gördüm yani. Araçların sürelerini geçen seneye göre karşılaştırıyorlardı. Sanırım Japon yarışında. en az gelişen takım hep genelde Hatta McLaren daha oldu. yavaş Oldu. döndüğüne dair Ya birkaç ki- istatistik şey gördüğümü hatırlıyorum haber yani. McLaren geçen seneki aracına göre daha yavaş yani rezillik Ya değil mi abi? şimdi yani NBA takımı gibi konuşacağım. Hani tanking dönemi derler ya NBA'de. Hani bir çekirdeği oynatırsın. Çekirdek dedim işte 3-4 oyuncunun üzerine kurduğun etrafına eklemeler yapıp bir çekirdeği oynatırsın. 10-15 sene sürer. Ondan sonra bunu dağıtıp drafta yatarsın. Hani yeni gelecek oyuncuları çekmek için. McLaren süperstarını kaybetti bu sene. Fernando Alonso artık yok. Hani şimdi kazanmamız lazım
diye bir amaçları olmaması lazım bence bu sene. Tamam, McLaren olabilirsin. Formula 1'in en büyük iki takımından biri olabilirsin tarih açısından. Ama hani bu biraz planlamayla ve uzun süreli yapılması gereken bir şey. Çünkü elinin altında Lando Norris var. Ne kadar ben beğenmesem de. Hani Carlos Sainz zaten geçici bir çözüm gibi geliyor bana. Hani seneye kalmayabilir. Bir şey soracağım sana mesela. McLaren'in önümüzdeki sene için Haas'ı geçme hedefi koyması ne kadar gerçekçi? Değil. Değil. Bence de değil. Ama yani bence bu olmalı hedefleri. Koymak zorunda yani. Evet. Ütopik yani. Yani Bence Ya seneye Haas'ı Haas'ın geçmeye ama değil, bence ama yarış sene kazanacak bir yok araba değiştiriyorlardır. seneye Haas'ın O da da zor olacağından da. değil de hani McLaren'in bence seneye koyması gereken hedef Renault'a ne kadar yaklaşabiliriz? Yani Red Bull zaten Honda oldu artık. Hani kendilerini motor olarak karşılaştırabilecekleri tek takım Renault. Hani Evet. şu an Renault'da McLaren'in bayağı bir önünde. Hani Renault'a ne kadar yaklaşabiliriz? Bence şu an McLaren'in önüne koyması gereken test bu. Yani bilmiyorum yani şimdi nasıl diyebilirim? Mesela 2014 senesine gidelim. Tamam mı? Mercedes dominasyonunun başladığı yıl. McLaren yine kötüydü yani. En iyi motor ellerindeydi o sene. Sadece sezon başında Magnussen'le bir kere podyuma çıktılar ve bir daha yine göremedik McLaren'i. Hatta en son podyumda hala Magnussen'di yani. Evet. Sen de Rezilliğe Batı'da. bakar Yok mısın? bir de yani? 2015 2015'e de 2016 Brezilya'da Alonso ile Batın çıkmıştı podyuma. Ha o şekilde. Öyle- Ama turbo hibritten de 2013'te de iyi 2016 değildi McLaren. Evet yani. Yani bu tanking kaç yıl olacak aga? Ya Kaç yıldır neyin tankingini bence şu yapıyorlar? an McLaren'in bu durumda olmasının sebeplerinden biri Alonso. Değil abi daha önceden de vardı bence bir şeyler. Ama işte hani Honda'nın bu sene ne yaptığını gördük. Hani Toro Rosso birazdan konuşacağız zaten. Bir şekilde Red Bull'u ikna edebildiler Toro Rosso'da yaptıkları çalışmalarda. Çünkü Red Bull istese Renault motorunu alabilecekti tekrardan bu sene. Honda motorunu seçtiler. Yani Renault'dan motor almaktansa Honda'nın sana verdiği para ve verdiği emeği kullanmak bana birazcık daha mantıklı geliyor. Zaten bir de hani önümüzde zaten kaldı 2 sene. 2021'de her şey yepyeni olacak neredeyse sporda. Yani ne bileyim McLaren de hani toparlanacak mı sizce 2019'da? Bence hayır. Ya bence Ve ben McLaren'in tünelin ucunda ışığa dair hiçbir emanet Hani göremiyorum. orta sıralarda zaten şu an ne olacak bilmiyoruz. Hani arka taraftan Ferrari desteğiyle bir Sauber geliyor. Haas ne olacak belli değil. Force India ne olacak belli değil. Abi sana bir şey diyeyim mi? McLaren FIA'dan o işte şampiyon takım primini almasa durum daha da kötüye gidecekti. Batmıştı belki de yani. İşte böyle bir durumdayken Honda Ya bir de bak Honda'dan çok garip gelen bir 100 şekilde milyon doları Yani- dolar mıydı, euro muydu? Dolar da herhalde. Nasıl ne bırakabilirsin fark yani? edecek abi yani birimini konuşuyoruz. Yani Honda'dan 100 milyon dolarlık paket geliyor sana her sene ekstradan. Onun üstüne Alonso'nun maaşını ödüyorlardı galiba yanlış hatırlamıyorsam yani. O da 40 milyon kadar. Hani adamlar sana havadan 150 milyon para veriyorlardı zaten. Hani madem bu kadar sıkıntı çekiyorsun. Geçtin Renault motoruna yine olmadı. Hani Honda ile kalsaydın ne fark edecekti şu an? Ama işte bilmiyorlardı ki sorunun kendilerinde mi? Ama işte bu tamam bu McLaren'in en iyi şasi bizde Honda yüzünden gidemiyoruz sebebinin ya bu açıklamaları yapmasının sebebinin en büyük sebeplerinden biri Alonso. evet biraz Alonso'yu Ya bence işte mutlu abi- etmek için motor değiştirdiler. Tamam öyle de yani Ya tamamen Alonso sporda kalsın, Alonso bizim elimizde kalsın mantığıydı bu yani. tamam Renault'a geçtiler mi? Bir yıl tutabildiler adam. Şu an Alonso ne kattı şu an McLaren'e? Gidiyor yani adam şu an biz. İşte hiçbir şey katmadı ve McLaren 2015'in başında şu anda neredeyse 2019'un Ya başında ben şu anda orada. McLaren'in bu kadar büyük saçma bir yani küçük bir plan bence. McLaren'in böyle bir küçük planın peşinde koşacağına inanmak istemiyorum açıkçası. Yani koskoca tarihin en köklü takımlarından biri yani en çok şampiyon olan takımlarından biri. Ama bu işte spor. şu anda muhtemelen takımda şöyle bir boşluk var. Takımda o tarihi yaşamış ya da ne bileyim o McLaren'in ne kadar köklü bir takım olduğunu farkında olan bir adam yok. En azından Ron Dennis yok abi. Ron Dennis gittiğinden beri aslında neredeyse McLaren'in burnu dertten kurtulmuyor yani. Yo yine Honda döneminde Ron Dennis yok muydu? Ben mi En yanlış baş- hatırlıyorum? Sanırım Ron Dennis anlaşmayı yapıp gitti. Evet, ben de öyle hatırlıyorum. Aa, iyi kaçmış ya. Ateşe verip gitmiş yani ortadan. Var mı McLaren'le ilgili eklemek istediğiniz bir şey? Ondan önce bir küçük şey soracağım. Tek kelimeyle Lando Norris'ten ne bekliyorsunuz bu sene? Finish görsün. Evet puan alsın. Williams'ın üstünde dursun yeter.
Sırayla çıtayı yükselttik. Engin dedim siz podyuma çıksın derse. Yok bence de finish görsün. O, yani Görür ya. %75'ini tamamlasın sezonun bence iyi. Ben beğenmiyorum çünkü. Ama şey konuşuruz. Onu seneye geldiği zaman konuşuruz. Aynen. Takım değiştirelim. Bir de şey konuşmadık. Force India'da Stroll'ü konuşmadık ama neyse videomuzda konuşuruz. Diyelim Anlarız. ve Toro Rosso'ya geçelim. Toro Rosso bu sene Honda motoruyla birlikte yarıştılar. Pierre Gasly, Brandon Hartley ikilisiyle birlikte. Zaman zaman iyi sonuçlar. Özellikle Bahreyn'de Pierre Gasly'nin aldığı dördüncülükten sonra gaza gelip "Now we can fight" diyerek ortaya çıkıp sonra diye böyle kenara miydi, beşincilik yürümelerinde miydi? 4 onu. 4. dördüncü oldular. Ee, Red Bull'lar evet, dört. yok oldu. Raikkonen yarış dışı kaldı. 4 oldu. Senle başlayalım bu sefer. Yani bence Ne diyorsun Toro Rosso'nun 2018'ine? Toro Rosso yani bir denek gibi kullanıldı Red Bull tarafından. Bence baktığımız zaman hani o Red Bull açısından çok son derece mantıklı. Çünkü Red Bull'dan sıkılmışlardı. Bir değişime ihtiyaçları vardı. Toro Rosso'yu kurban ettiler. Toro Rosso bundan faydalı çıktı mı? Onlar da böyle yıllardır farklı motor, yani son 3 senede 3 farklı motor falan kullandılar sanırım. Evet. 2016'da Ferrari'ydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. 2016'da 2015 Aynen. Ferrari motorunu kullandılar. Geçtiğimiz sene Renault. Renault, Ferrari, sonra tekrar Honda gibi. Yani onlar da artık düzene oturmuş gibi. Takım açısından, istikrar açısından güzel. Ama o işte bu motorda yakaladıkları istikrarı puanlara çok dökülemediler. Gasly yine Hartley, yani Hartley zaten tamamen istikrarsızlık abidesi. Geldiği ilk böyle 2017 sonunda yarış bitiremedi zaten adam. Evet. Öyle bir şeyden geldi. Yani her yarış dışı kalıyordu, motor patlatıyordu. Ona rağmen işte sürpriz sonuçlar, Bahreyn gibi güzel sonuçlar aldılar ama yani sezon geneline baktığımızda bence başarısız bir sonuç. Macaristan'da da iyilerdi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Gasly 6. oldu galiba. Sanki öyle bir şeydi. Yani ama işte baktığınız zaman Bakü'de mesela Force India podyum yaptı. O podyumu yapan Toro Rosso da olabilirdi. O uzun düzlükte biraz zor. Yani. Ama tamamen şeyle alakalı biraz. Mercedes motoru. Yani slipstream'den de arkasına girip şey yapabilirdi yani bence. Ama işte öne geçtiği zaman sonraki tur hani Happy me. son tur. Aynen öyle. Yani bir fırsattan bir şey çıkartabilirlerdi belki de yani ya da böyle birkaç tane daha dördüncü çıkartabilirlerdi. Eğer yani Honda motoru birazcık daha iyi olabilseydi, bence hala geride Honda motoru ne kadar gelişti deseler de. Seneye ne olur onu bilemiyoruz ama ya bence benim beklentimi çok karşılamadı Toro Rosso. Ben birazcık daha ümitliydim. Bu yeni Honda birlikteliğinden dolayı. Sadece arabanın dış görünüşü çok güzel yaptılar. Toro Rosso'nun o şeyinden çıkıp o böyle gri mavi metalik şey güzel olmuş. Bu bir iç açıyor. 2017'den beri. Evet, 2 o iç senedir açıyor. güzel o ya. Evet ben de beğeniyorum onu. Ama birazcık şeyi de çektiler ya. İşte o pilotların tecrübesizliğinden çok çektiler bence. Çok bilge bir adam dönüyor şimdi. Toro Rosso'ya. Dur sen ona girme. Önce Muzo Toro Rosso ile ilgili eklemek istediğin bir şey var mı? Yani ben Bir daha hafiften gir istiyorsan Kvyat veya Alexander Ben daha Albon'dan. fazlasını bekleyemezdim açıkçası şeyden, Toro Rosso'dan. Yani tam beklediğim gibi, Ataberk'in de dediği gibi bir deney faresiydiler bu sene. Her şeyi taktılar üstlerine, her şeyi denediler motor anlamında, Honda olarak yani. Hani şöyle söyleyebilirim, ben Hartley'nin bu kadar kötü olacağını düşünmüyordum açıkçası. Artı bir. Yani Gasly tokatladı resmen. Hani Kime göre nereye göre ben bekliyordum. Yani bence Hartley kötü görece olarak. Abi Bence Stroll'e Hartley kötü. geçirmiş. Stroll'e geçirmiş şampiyonunu, anlatabildim mi? Yani sondan ikinci Hartley. Sirotkin mi? Sirotkin 1 puanla. Sonra Hartley geliyor sanırım 4. Sonra Stroll geliyor 6 puan. Evet öyle bir yine Race Fans demiştim ya orada Yani- görmüştüm. Toro Rosso'nun topladığı puanların %88'ini Pierre Gasly Heh, toplamış. yani bu kadar ezilmiş yani. Bence bu utanç verici. Ama beklenen bir şeydi yani Gasly. Ya tamam, iyi- Gasly iyi olmasını olur da- beklersin Abi Gasly'nin 60'a 40 Hartley'den. olur. 70'e Eyvallah. 30 olur ama 88 ne abi yani. Yarışma abi, toplama puan yani, takıma motor masrafı olma, şey olma, yakıt yükü olma. Neyse yani ben Hartley'nin performansından biraz Bu arada şeyim. çok ciddi kazalar da yapıyor. Ya ama mesela şöyle hani
Öyle de masraf oluyor yani. Arabayı parçaladı yani. Aldığı nefes zarar. Ama bir de şunu söyleyeyim Hartley'in kazalarıyla ilgili. Geçen gün Formula 1 YouTube sayfasında şey yayınladı. 2018'in en büyük 10 kazası diye. İzlediniz mi bilmiyorum. 8'i Hartley. 4'ü Hartley. Hani ama şöyle hani birinde süspansiyonu patlıyor çocuğun. Biri Monaco'da Leclerc'in frenlerinin bitip Hartley'e böyle arkadan tak diye girmesi. Ha. Biri Monaco'da Stroll'ün Hartley'i duvara doğru yapıştırması, Hartley'nin böyle havada diye gitmesi. Hani Kanada yarışın başı. Hani yaptığı kazaların neredeyse yarısında Hartley'nin elinde olmayan şeyler oldu zaten. Ya ama yani ne bileyim. Hani Azerbaycan'da gidiyorlar, Abi Gazi arabaya bir şey oluyor, gaz 320 ile yanından geçiyor herifin yani. Antrenmanda olmadı mı? Antrenmanda oldu. Sıralamada değil mi? Yok Q1'de oldu galiba. Q2'de oldu. 2'de mi? Bilmiyorum. Yine de bilmiyorum da. Abi bak mesela şeyde de 6'ya 15 sanırım. Yani Gazli yenmiş yani sıralamalarda. Ya Gazi'nin Bana o 6 da Gazi ceza aldığı için falandır. Yok yani. yok bu şey cezaların alınmadığı şey. ya Bak, şöyle Gazli Red Bull'a geçecek dendiği zaman benim attığım bir tweet vardı. Red Bull Gazli içecek. Burayı kestik. Burayı kestik abi. Gazli içecek yerimizde. Çok sinirlerim bozuldu ya. neden yapıyoruz ki? Hani neden yapıyoruz ki? Ve Kapalı Park'ın son bölümünde sizlerle birlikte olduğum için. Konu neydi? Konu neydi? Pierre Gasly'nin Red Bull'a geçişiydi abi. Red Bull Driver Akademi'den son çıkan pilot. Hani gerçek anlamda pilot olup çıkan son Red pilottu. Bull konuşurken de konuşmuş. Hani ben Gazli'den bu performansı bekliyordum zaten. Bence Hartley söylediğiniz kadar düşük kalmadı. Ne dersiniz Gazi bilmiyorum. fan bu. Biraz Abi öyleyim Sirotkin'i ya. geçmeliydi ya. Anlatabildim mi? Yani Yani evet. ama Dünya Stroll'ü dayanıklık geçmeliydi. şampiyonu bir pilotun biraz daha iyisini yapmasını Stroll beklemek kaç puan durumundasın. almış bu arada? 6. Nerede aldım onları? Bakayım hemen. Ben de Hangi, böyle hangi pist? Hartley var da bir Amerika'da puan alıyor. Böyle ikinci koltuk kime gidecek muhabbeti dönerken Hartley 2 puan alıyor. O Toro Rosso pilotları seviyor ama. Hartley'nin puan aldığı yarışlar Azerbaycan. Diğerini söylüyorum. Dedim ben Azerbaycan'da kazan. İkinci tahmini alayım. Amerika. Değil mi Amerika? Almanya. Almanya'da mı? Amerika'da da almış da dur yani şey. Kaç sırayla puan gider. aldı zaten? Ha. Hani yarış bitti. Bir de Amerika'da 9. oluyor 4 puan. Sen sağ ben selamet. 1-1. Stroll nerede almış? 2. Stroll'e bakıyorum. Bir tane 4 Azerbaycan gelmiş. Bir tane 2 puan İtalya'da gelmiş. Bitti Zaten düz pist viraj olmayınca gitmiş yani. Başka da yok zaten. Aynen. Dönemiyor. 4'e 6. Çocuğun sorunu o dönemiyor. 4'e 6. NASCAR yarışçısı. Bakü'de de öyle ya. NASCAR yarışçısı. Sen ne diyorsun Toro Rosso'ya? Ya beklenildiği gibi miydi? Biraz beklentiler bu şekildeydi evet yani Honda'nın çok ceza almasını bekliyorduk. Bunu da Red Bull sene içerisinde denemek için acımayacağını da biliyorduk Toro Rosso'ya. Merhaba Helmut Marko. Sürekli motor değişikliği ceza alınacağını tahmin ediyorduk. Ben seneye de bunun olacağını bekliyorum açıkçası. Red Bull Muhtemelen Spec A, B gelirken falan önce Toro Rosso. önce Toro Rosso'ya gelecek. Hatta belki de işte Red Bull'un motoru arızalanmaya yakın olduğundan atıyorum. 4-5 yarış bittiğinde hemen o an için bir güncelleme yapıp onu Toro Rosso'da denemek isteyebilir. Yani Red Bull hangi adım atacaksa onun bir adım öncesini Toro Rosso'da deneyecekler mi? Bir adım sonrasını pardon. Bir adım sonrasını Toro Rosso'da deneyecekler. Şasi anlamında son birkaç senedir bilhassa James Kay o açıdan takımın başındayken, o ekibin başındayken aerodinamik anlamda fena iş yapmıyorlar açıkçası. Bunu da işte şasinin önemli olduğu pistlerde gördük zaman zaman. Macaristan. Gazli evet Hartley'i biraz dövdü. Bu biraz üzücü. Ben açıkçası Hartley'in Formula 1'de barınabilmesini isterdim. Ama uzun adam. Uzun olunca olmuyor. Ömrü kısa oldu. Bunu Buray'ı Silivri biletini alırız mı? İstanbul'a gideceğim.
Ya bir de 2019 kadrosu hakikaten evlere şenlik Toro Evet, Rosso. ona gelelim Tam ya. tam evlere şenlik abi yani. Bir çöpün yanında yani. Tövbe yarabbim tövbe. Albon'la şey değil mi? Kiyat. Kiyat. Ne diyorsunuz? Kaç yarış çarparlar? Totalde mi her biri için mi konuşuyoruz? İkisi toplam kaç yarış çarparlar? 20 yarış var, bir 20 21 kaza. yarış var. 21 mi yine? 21 işte pardon. 22 bence falan. Londra'daki sokak şovunda da vurdu. Senin var öyle şeyleri. Var. Şeyin de var. Verstappen'in de var. Aynen. Bir de geri gidiyor öyle aracı hani aracı fazla yakın duruyor. Tamam böyle herkes falan oluyor böyle geri vitese takıyor. Geri gidiyor. Çeviriyor direksiyonu. Kapıyor pat. Ya Öyle. 21 yarış varsa ben bir ikisinden toplam 23-24 kaza bekliyorum. Ben de bir 25 diyecektim ona ya. 14 ya. Bence yapmayacaklar. Ya vallahi bilemedim. Peki net Kia yani Albon'u konuşmayalım zaten. Albon hani Kağıt bence çaresizlik Albon bu seneki Sirotkin bence bir bakıma. GP şey değil mi? Hani- F2 değil mi? Çünkü şöyle adamı 2012 senesinde Red Bull Driver Akademi'ye alıp direkt bırakıyorlar. Yani Seneyi devriyesini görmüyor yani. görmüyor bile. 2012'nin Şöyle bir başında problem geliyor, var. 2012'nin sonunda gidiyor. Lisans alabilecek adam yok galiba. Gerçekten Formula 1 lisansı yani süper lisans alabilecek Ya öyle adam ya yok. o işte şey Red Bull Akademi'den değil yani. O, o- lisansa sahip olan Ama o şeyden adam işte öyle bir şey falan. olsa zaten Dan Ticktum'u getireceklerdi yüksek Aynen. ihtimalle şimdiden. Ki o yetenekli bir çocuk. Yani adam bulamadılar, Ama ikna Albon'a olmaz. gittiler. Gibi duruyor şu anda. Yani işte bence dediğimiz gibi şu an Red Bull'un ne kadar zor bir durumda olduğunu gösteriyor. Red Bull Driver Akademi'nin. Kiyat'a ne diyorsun? Seversin sen. Yani denize düşen yılana sarılır abi. Bilmiyorum. Çok parlak bir gidişi olmadı yani. Resmen döverek gönderdiler takımdan. Şimdi de Daniel'cim biz canım benim. eski dostuz gel canım gel. Eski bana. dostlar. Yani çağırdılar ama yani dediğim gibi denize düşen yılana sarılır. Yani Toro Rosso'nun da çok böyle oh Kvyat geldi dertler bitti dediğini sanmıyorum ben. O yüzden Göbek atıyorlar. yani çok seneye bir beklenti olmaması lazım Ya, artık yani. belki şu açıdan Kiyat takıma fayda sağlayabilir. Bu sene Toro Rosso'nun gösterdiği gelişimden daha fazlasını seneye belki Kiyat sağlayabilir. Daha tecrübeli bir pilot şimdi. Yani belki biraz da Gazli Hartley ikilisinden daha çok takıma olumlu anlamda geri bildirim verebilir. Ama onun için de piste dönmek lazım. İlk turdan kaza yaparsan olmaz işte yani. Evet, çok uzattık. Sezonun Yani enlerini, Allah affetsin. sezonun enlerini konuşamayacağız ama Williams'ı konuşalım. Williams'la konuşalım da kapatsın. Sıra sana geldi. Hızlı mı? En başta yine Williams'la Yani sana abi- sana 3-4 tane kelime vereyim de öyle. yap. Monaco 5 pit stop 2019 seçimleri. Buyur. Kaybettiler. Frank Williams. Gerçi vekillikten istifa düşündüğümde belediye başkanlığı. şöyle Williams'ın 2018'ini şöyle özetleyelim. Hani araba yapıldı. Şöyle bir ortam. Pedilov'un işte ilk defa haşır neşir olduğu araba. Hani bu kadar içine girdiği ilk araba diye lanse edildi. İşte FV41, FV40'tan çok değişik. Of nasıl iyi, of nasıl süper, ay nasıl gideceğiz, 1,5 saniye kazanacağız falan filan. Bir saniye gerideydik, o bir saniyeyi kapatacağız dediler. 1,5 saniye geldiler, 2,5 saniye geriden geldiler. Hani ne Stroll ne yani Stroll'ün bu sene yaptığı tek iyi şey Fransa'da giderken lastik patladı. Onu bariyere çarpmadan durdurabildi yani. Benim aklıma gelen tek şey bu Stroll'ün bu sene yapabildiği iş. O da şeyden yani pist O da evet Fernando Paraya'nın. böyle kaçış alanı buradan Bilkent'e kadardı çünkü yani. Ve zemin zaten hani aman pilotlar kaza yapmasın diye yapılmış bir zemin. Hani zaten Sirotkin'e bir şey demek istemiyorum. Kendisi BBC'nin yılın sürücüsü oylamasında kimseye bırakmadı liderliği. Tebrik ediyoruz buradan yılın sürücüsü olduğu için Sirotkin'e. Ne diyorsun Williams'ın bu Abi kötü vallahi- gidişi hakkında? Williams'ın kötü gidişi ne bu sene oldu ne de yakın bir zamanda. Ta BMW ayrıldıktan beri bir yani 2014 yılında Mercedes sağ olsun. Montoya nasıl bir şey yaptı? Mercedes motoru sağ olsun yani şey oldu. Pardon 2015'te de öylelerdi. nasıl? 2015'te de öylelerdi. 2015'te de yani Massa'nın abi podyumu var şeydi ya böyle fırsatçı forvet gibi. Biri patlayınca hemen Ama Gasly Williams Ferrari ile kapışabiliyorlardı bazı yarışlarda. Sezon sonunda da kapıştılar ya. Sezon başında yine Ferrari dominanttı yani. Yani Williams'a göre. Williams'tan Tabii. daha iyi şeydi.
2015'in sonunda Ferrari biraz su koyup verdi. O yüzden yakaladılar biraz daha. Neden Amerika'da acaba? falan Amerika'da falan podyuma çıktılar yani 2015'te. İtalya'da Massa I am çıktı too yani. old for that. Yani o yüzden Çöp oğlu çöp. bilmiyorum, şu an Williams'ın ben yönetim anlayışında tamamen artık şirket şeyine döndüğünü düşünüyorum. Yarış takımından ziyade. Yani biz bu sene zarar etmeyelim de kaçıncı bitirirsek bitirelim mantığında döndüklerini düşünüyorum. Yani çok öyle sportif bir hedef ya da işte bir artık gelenek kültürü ondan uzaklaştıklarını düşünüyorum. Yani Williams'ın yani Formula 1'in en köklü ya da böyle Üçüncü takımı şu anda. evet yani o şeyden uzaklaştıklarını düşünüyorum ben. Ki mesela yaptıkları pilot seçimleri olsun şeyler bence bunu biraz gösteriyor. Ya, George Russell biraz şey hani Mercedes'ten Mercedes Junior mu olsak acaba? Ya da Mercedes motor verirken %10 indirim yapsın da çocuğu İşte koyalım. dediğim gibi yani bence artık olay zarar etmeme üzerine kurulmaya başladı ki büyük sponsorlarını da kaybettiler. Martini falan. Martini bu gitti. sene çekildi. Bu sene Mesela sonunda. Stroll de gitti. Yani paranın Kanada parası şeyi da gitti. azalıyor yani. Ha bir de o var yani. Şimdi sportif Polonya başarı- zengin mi? Polonya Kubica 5 milyon, yok 5 milyon, 10 milyon öyle euro bir şey kadar ya. öyle bir O şey kendi getirdi. karnını doyurur sadece yani. Hani Kubica'nın yani Kubica yeter sadece o. Ya bence bilmiyorum sportif şeyden uzak kaldıkları sürece maddi anlamda gelir. Yani bir tek işte FIA'nın FOM muydu? FOM'un FOM. verdiği o Concorde'dan bonusla gelen. aynen yaşayacaklar ama yani bir yere kadar artık. Yani Ki Williams o da biraz değişecek aynen. deniyor. Williams'la McLaren bu kadar zayıf olduğu sürece yeni Concorde'da da çok da bir şey koparamazlar artık yani. Yani evet mesela gerçekten McLaren ve Williams'ın yani köklü iki takımın şu an bu durumda olması Onlardan sonra da en uzun süredir olan Sauber yani şu anda Sauber. evet. Yani Renault'u saymazsak. Hani 25 yıl. Renault da gitti yani abi. Yani bence yine Sauber diyebiliriz yani. Sauber 33 yıl mı oldu? Bak mesela Sauber'in bence çok Celebrating 25 years demiyor muydu ya sanki geçen sene? Geçen sene miydi? Geçen 26 oldu. Ha, tamam. O Sauber, arabalar. Sauber bence yani onların da iniş çıkışları oluyor ama genele vursak bence şeyden daha iyi yönetiliyor Williams'tan yani. Bence McLaren'den de gider. Yani biraz tamam kabul Ferrari'ye kapak attılar ama yani Abi tamam şu an spordalar mı? Spordalar. aynen. Yani, Gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Raikkonen'leri var mı? Var yani. temiz. Yani adam bak Raikkonen'e maaş verecekler değil mi? Bu Raikkonen Evet. parayla da gelmiyor yani. Şimdi mesela Williams para getiren yarışsın diyor. Bayağı kiralık ya o şey ya takım gerçekten. Araba var kullanın. Gerçekten öyle abi yani Gel vatandaş. benim lisansım tutsa cebimde de birkaç milyon euro olsa harcayacak. Birkaç mı? Birkaç. Birkaç milyon. 3-5 yeter. Şu an o bile yok ellerinde. Kubica 5 vermiş. Ben aldım ne veriyorsa 3 kuruş fazlasını veriyorum yani. Ne veriyorsa bir Anlatabiliyor muyum? fazla. Yani biraz Bu ona sokak. döndü artık. Gerçekten rentekar. Tamam yani sigortalı rentekar. Biniyorsun, veriyorsun parasını biniyorsun yani. Çarpıyorsun bir şey olmuyor. Kendiliğinden yapıyorlar onu. Süper lisansını senden. Yani şu an benim gözümde Williams tamamen yerel seçim şeylerine çalışan bir araba Peki yani. 2019'da ekstra bir şey olur mu? Bir de Kubica. Benim öyle bir beklentim yok açıkçası. Yani Kubica'nın da gelişinin yine tamamen rant amaçlı olduğunu düşünüyorum. Biraz daha ilgi çekmek için. Show Biraz daha yani. fan parası. Kesinlikle başka bir şey değil. Yani Kubica'dan bu yaştan sonra ve o kazadan sonra sportif ekstra bir sürüş beklemek bence Zaten mantıklı değil. elini bildiğim kadarıyla Evet. %80'liyle Abu Dhabi kullanabiliyorsun, testlerinde değil mi? de izledim yani direksiyonu bir kısma kadar sol elle çeviriyor sonra hani şey yani döndürüyor sonra bırakıp avucunun içiyle destekliyor falan. Yani hani bunu yarış esnasında bu kadar yani hızlı manevra yaptıkları ya da daha mesela Monaco'da nasıl süreceğini ben çok merak ediyorum açıkçası. Hairpin'e direkt çarptı zaten. Yani işte ya taksici gibi sol eliyle böyle şey yapıyor. Yani o Ender neydi virajın adını unuttum. Şeydeki o var ya. Lewis miydi? Ha? Heyet mi ne diyorsun? Ha, Hairpin. aynen. Lewis. Lewis. Böyle çok dar aşağı doğru indikleri bir yer. Orayı nasıl dönecek mesela? Hadi yavaş bir viraj bir şey diyemem belki ama yani zor yani. Direksiyon ayarını yapacak. Dediğim yani. gibi Kubica da sportif bir hamle değil tamamen ticari bir hamleydi. Russell da işte Mercedes'e Yaranmak için. yaranmak için de o kadar yani benim görüşüm bu. Sen ne diyorsun? Ya Sen en son kapat programı. orta sıra takımları baktığımız zaman neredeyse hepsi Mercedes, Red Bull ve Ferrari'den bir şeyler kopyalayıp gelmişlerdi. Williams gördüğü her şeyi kopyalamış arabaya. Hiçbiri işe yaramadı. Yani Biraz bundan gerçekten. Yani böyle Bu niye pahalı? Ferrari motoru. sidepod'da böyle alt tarafı Red Bull esintileri, ortası Ferrari, üst tarafında Mercedes'ten şeyler, esintiler. Hani ortaya karışık bir araba çıkarmışlardı.
Bize 3 arabanın birleşiminin bir işe yaramayacağını göstermiş oldular. Birazcık Renault eklemesi. Yani bir arabanın gerekiyordu burada. arabanın bir karakteri olması gerektiğini gösterdi. Her arabanın bir kendine özel bir şey olması lazımmış. Bunu canlı canlı izledik bu sene. Hani son sıralarda nal topladılar. Muhtemelen seneye de aynı şekilde devam yani. Ama şu an için takımın yönetiminin, takımın kişilerinin de dışarıya sunduğu görüntüyle aynı karaktersizlik yokmuş öyle için. Claire Williams yani bir şey demek istemiyorum. Yani şey de bak mesela Pedilov da öyleydi. Yani Pedilov'u aldılar ya hani Evet. sanki böyle Takımı şampiyon Adrian Newey'i yapacak. almış gibi ya da hani böyle süper kahraman gelmiş. Abi o da insan yani tek başına ne yapsın? Gerçekten Williams'ın teknik kadrosunda ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Pedilov. Sadece abi tek başına ne yapsın? Bu arada ya? Mercedes'in Hadi bence çok büyük yani şeydi. Yap. Hem Valtteri Bottas'ı alıp hem de Pedilov'u oraya kitleyince bence yüzyılın kazanı attı yani. Yani bence Toto de Wolff'un ticari zekası. biraz bir şey değil mi? Bak, Toto çok Wolff övelim samimi artık söylüyorum. yani falan diyorum. Tam denk değil biraz düşük kalır ama hani Holosko takası gibi. Gerçekten yani hani Tabata transferine dönüyor. gerçekten 8 milyon euroya Gaziantep'ten yani biraz ona gidiyor ya. Pedilov'u aldık böyle duruyor öyle. Yani nasıl diyeyim çok böyle büyük beklenti yüklediler adamın üstüne. Tek başına değil Ya kimse yani bir şey dedim ki yapamadı. adamın ilk defa bu kadar bir arabayla aşırı neşir oldu adam normaldi bence yani. Yani. Sen ne diyorsun? Senenin sonuncu takımı belli. Sondan üstünü yavaş yavaş döşemeye başlarız. Yani seneye ben Williams'tan zerre bir şey beklemiyorum abi. Hani ne kadar Kubica dönmüş olmasına rağmen bu özelliklerine son derece haklı. Yani tamamıyla show business için yapılmış. Oradan yani Polonya parasını biraz da Polonya'dan gelen kaynakları görelim dediler. Ne kadar zengin bir bakalım. O var. Belki işte Dünyada ülke mi biter abi bu mantıkla yani. 2022'de falan filan diye bir şey geliyor böyle. Endonezyalı çocuğu geri alacaklar. Şanghel'e mi? He. Bak mesela hani denize düştüğünde sarılınacak yılanlardan biri de Şanghelal. Altta kaçıncı senesini geçiriyor F2'de Evet yani. abi, çocuk Yeter Yıldırım Demirören Evet. yeter yani. Artem Markelov bekliyor orada çocuk doğalgaz çıkardı bekliyor. Oliver Rowland artık beklemiyor. Oliver Rowland artık beklemiyor. Evet, boşalttı. evet. Çok üzgünüz bu konu hakkında Oliver Rowland'ın artık Formula 1 kapısını bir şey kapatmış diyeceğim olması gerçekten beni çok üzüyor. Yani ne yapabiliriz seni geri getirmek için Oliver yani? Düşünsenize ya bak gerçekten aklıma geldi. Yani böyle hep böyle büyük zengin petrol şirketleri sponsor oluyor ya böyle pilotlara. Bizim Türkiye'den de bir pilota bor şirketi sponsor olsun. Hani bor çıkaran bir maden firması sponsor oluyor. Formula 1'e falan yolluyor. Abi çok komik olmaz mı ya? Tam böyle Ucundan döndük ama aslında ya. yani tam Oldu. kim döndü Petrol ki abi? ofisi. Hayır o sadece şey değil. Takıma sponsor oldular. Maddi sponsor. Jason Tayıncıoğlu yarıştılar. Sonra döndü geldi o da yani hani çok böyle Severek takip üstüne ediyoruz. gitmedi yani. Geleceğiz inşallah. İyi racing'e. Evet. Abi seneye Williams'tan çok da bir halt olmayacak yani. Ne ben George Russell'da hani öyle aman ya muazzam bir pilot yani tuttuğunu koparır, puanları söker alır yani öyle de bir adam görmüyorum açıkçası. Ne de hani Kubica bizim en son Formula 1'de gördüğümüz Kubica yani 2011'de 2010'da neredeyse Ferrari'ye gidecek Kubica. Yani o da öyle değil. Bunu da biliyoruz. Hani kabul saf yetenek anlamında işte şu anda büyük şampiyonlar olarak gördüm işte Hamilton gibi işte Vettel gibi antiparantez. Onların jenerasyonunun gördüğü belki de en yetenekli pilotlardan biri olsa da Kubica saf yetenek anlamında şu an için hem fiziksel olarak bence hem de mental olarak da rakiplerinin son derece gerisinde bir Kubica var. Teknik ekip Hageza hiçbir umut ışığı vermiyor. Martini gitti, para yok. Yani Stroll'ün olur geri dön. bu sene Geri dön. Lawrence Stroll de Force India'yı Racing Point yapmışken Sydney sene dönmez. Yani artık hayırlısı olsun ya. Yani ya bir üretici yani motor üreticisi gelecek Williams'a bir el atacak Ya abi hani ki bu durumdaki hayır yani takım Williams olmasa tamam diyeceğim de hani ya Force India olsa tamam diyeceğim de hani Williams'ın da bu kadar yıldan sonra Mercedes Junior haline dönmesi biraz hani ayıp gibi bir şey yani bu bence artık yani. Yok abi bu tamamıyla hani bu son belki de 8-10 sene Clay Williams'a yazar yani.
o kadar politics okuyor diye F1'in sayfalarında gay trollü döneceğini biraz daha politikayı konuştursaydı da takım biraz daha işler hale getirseydi Claire Williams. Yani Frank Williams'ın bıraktığı takımla Claire Williams'ın şu an için yürüttüğü takımın hiçbir alakası yok. Frank Williams'ın takımı biraz daha garaj takımı ama her an fabrika desteğini alabilecek kadar cazibeli, iyi sonuçlar alabilen doğru desteklerle beraber bir takım iken Clay Williams'ın şu an için şirketi diyeyim artık. Zaten Williams muhtemelen kazandığı paranın büyük bir çoğunluğunu Williams Advanced Engineering üzerinden kazanıyor. Yaptığı mühendislik uygulamaları üzerinden kazanıyor. Formula 1 takımdan ne kazanabilir? Bu kafayla hiçbir şey kazanamaz Williams. Hatta yani aksine şu an için Williams Grand Prix Limited denen o şirketin batarsa eğer bunun birinci sorumlusu Formula 1 takımı. Bu kafayla hiçbir şey olmaz Williams'tan. Var mı Williams'a ya da? Abi içim karardı, kapatmıyorum. Evet vallahi. Var mı Williams'a eklemek istediğiniz bir şey ya da genel olarak konuya eklemek istediğiniz bir şey? Benim yok vallahi. Bir konuşmadık, bir tek kelimeyle o da söyleyeyim bari. Stroll Force India. Ne düşünüyorsun? Abi yani böyle çok süper performans gösterip yapılan bir transfer değil sonuçta. Hani bir üst lige çıktığında yani tamam en arkadan orta sıraya çıktı. Yani lig olarak belki öyle ama yani hani işte bu performans yükselmesi artmasından değil, tamamen babam sağ olsun. Arka kanada sene yazacaklarmış. Hani babam sağ olsun diye. Tamamen o şekilde yani. Başka şey bekliyor muydunuz abi? Yani Stroll'ün babasının Force India'nın yani olduğu bir şey, Stroll'ün babasının olduğu bir konsorsiyumu Force India satın aldıktan sonra Stroll'ün yarışmama gibi ihtimal hiç düşündünüz mü siz orada? Yok. Olduğu için satın almadı. Yani Oğlu var diye Yok bir ben spor performans yaşamıyor olarak ne bekliyorsun? Abi yani işte Perez'le başa finish çıkabilir mi? görsün abi. Yani Perez'le başa çıkabilir mi? abi Perez'e başa çıkamaz bence. Sen? bence. Perez'le başa çıkamaz bence de. Ya imkansız değil abi yani Stroll çok garip bir adam abi. Abi adam yine bu sene yine ya. Startta en fazla yer kazanan adam. Ya Abi oğlum, en ben sana arkadan diyorum. başlıyor adam, Aynen, arkasında önünde- Oğlum geçen sene nasıl yaptı o zaman? Önünde 15 tane adam var. 3'ü patlıyor zaten startta. Adam zaten Yani olabilecek en dipte yani. Buradan Geçen sene tekrar nasıl yaptı yukarı. abi Williams'dayken? Geçen seneki Williams'ı düşünün. Yine oğlum start kazası diye bir şey var ya. Startta olay olma ihtimali kadar yüksek bir ihtimal yok zaten. Neyse o zaman Kimi Raikkonen seneye startta yer kaybediyor diyenin dalarım. Kaybediyor. O da önden başladığı için kaybediyor. Yanlış mı? Seneye kaybetmeyecek o zaman. Yok seneye de kaybedebilir. Bak mesela ters grid diye bir kural olsaydı. Hamilton mesela atıyorum pole'den başladığı yarışta sonuncu başlasaydı Stroll hayatta böyle bir şey alamazdı. Anlatabildim mi? Ya da tam tersi. İyi bir araç sondan başlasaydı her türlü startta pozisyon kazanırdı abi. Anlatabildim mi? Stroll'ün o dereceye, o başarısına yani ulaşmasının tamam da sebebi Sirotkin- aracının kötü olması. Tamam Bu da kadar da kötü Sirotkin'le değil. karşılaştır yine çocuk geçmiş yani. Sirotkin'i de geçsin lütfen. Çünkü sıralamada Ne Sirotkin demeye önünde kalıyordu. çalışıyorsunuz? Bir dakika siz 2018 Formula 1 Grid'in en iyi sürücüsüne ne demeye çalışıyorsunuz? Ericsson'u mu? Onu yarıştıracağız seneye. Ha, bu arada seneye de kimi start değer kaybedecek yani sen ona hazırlık ol. Kaç yaşında kim? 37 mi 38 mi? Seneye Montoya için bir nerede şey yarışıyor canım? Montoya yarışmıyor canım. Ben diyorum ki Raikkonen startta yer kaybedecek. Sen bana diyorsun ki Montoya. Tamam. Bir elma bir Uzatma. armut. Yer kaybedecek. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Bütün genel konuyla ilgili. Canın sağ olun. Yoksa seneye Şubat'a kadar kapatalım Formula 1'i. Yo niye oğlum? Konuşuruz yine arada. Dedikodular gelir, haberler gelir yani. Yani şimdilik öyle. Motor sporlar uyumaz. Tamam da yani zaten Aralık sonundayız. Seneye Şubat işte hani bir ay tatil yapalım. Ha, öyle mi diyorsun? Tamam. Senle bana çok tatil yok da. Ya onu yapacak bir şey yok da. tatil yapalım ya şu kış testlerine gideriz işte. Diyorsun. Tamam mı? O zaman bir şey Alonso dönmediği sürece bence diyorsun. Tamam mı? Alonso dönerse canlı yayından direkt bağlanıyor. Alonso dönerse direkt Alonso'ya bağlanır. Jensen my friend. Good luck. Don't pee in my car. Kapat lan programı. Gazlı içecek kadar. Sen kapat hadi bu sefer sen kapat. Neyini kapatacağım? Programı kapat işte. Herkese caddelerde değil pistlerde yarıştıkları güzel, mutlu seneler diliyoruz. Olmadı. Hoş geldin.
Yeni yıl mesajı mı veriyoruz? Ver. Kapatırken ver. Zaten oldu 90 dakika, boş ver. Evet, şimdi o Engin'e zaman uykusuz geceler. kaç dakika oldu? Evet. Bu dakikaya kadar bizi izleyen arkadaşlarım screenshot alıp bana fotoğrafı gönderirlerse Engin yani bize YouTube kanalı aracılığımızla da bize ulaşabilirsiniz. Ben çok samimi söylüyorum bu arada. Gerçekten yani atın abi screenshot'ı, izledim abi deyin, tamam mı? Ben birkaç soru sorarım tam izlediğinizde. Ben hangi espriyi yaptım, iğrenç oldu. Çok samimi söylüyorum. Böyle hediye gerçekten bir şey yollarım. Şunu bunu falan yollarım. Giveaway yapmıyoruz yani. Abi gerçekten bakın hani şakam yok. Bu arkadaşlar çok ciddi uğraşıyorlar. Yani biz burada konuşuyoruz, sonra biz atarak diyoruz da. Yani şu adamların emeği var gerçekten. Eğer buna da karşılık gerçekten izliyorsanız bu programı, ulaşın abi bana. Ben gerçekten hani bize değer veren insanlara ben de karşılığında böyle bir şeyler vermek isterim açıkçası. Öyle. Bizi izlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Hani ben gerçekten eğleniyorum bu programda. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Benim için bu yeterli. Sen bir neler çektin. Hadi oğlum, 57 dakika oldu hadi ya. Abi boş ver, bu saatten sonra zaten. Artı 5. Vara bak. Abicim bu saatten sonra. GoPro. Evet, GoPro'lardan biri de. Yapacağınız işi. O gazlı içecek esprisi onlardan 5 dakika çaldı. Onu hiç kaydetmeyecektik. Hadi yeni yıl dileğinle birlikte Sevdiklerinizle sezon mutlu, kapatışını söyle. herkese sağlıklı, mutluluk dolu bir 2019 senesi dileyim. Ne bileyim, aklıma bir şey gelmedi şu anda. Seneye görüşmek üzere diyelim. Çık buradan. Formula 1 sezonunu böyle tamamlıyoruz 2018'i. Herkese sevdikleriyle beraber mutlu, huzurlu, güzel bir yeni yıl diliyoruz. Bir saniye. #blessed. Burayı kestik. Mission win now. İnşallah seneye Kimi Räikkönen'in galibiyet olmasa bile en azından podyumunu kutladığımız bir kapalı parkla karşınızda olmak dileğiyle. Voh! İn. Ulaşın bana, ulaşın.